Sekarang mah kalau kita keluar siang ya, yang menantang bukan perempuan sekarang mah. Es campur, es teh, tuh, sama warteg diordengin, warteg ditutupin setengah tiang, kayak berkabung aja. Jadi kalau orang makan kayak kakinya doang, kepala badan kagak tuh. Sekarang mah yang menantang gituan doang dah, es campur. Dah coba itu. Sekarang nih kita kalau lagi mau berbuka puasa nih, udah kira-kira 2 menit, 3 menit. Buset deh, itu ngiat es, ngiat gorengan, romana kita pengen banget. Entah kan buka puasa pas beduk, buset deh. Celek kan makan gitu doang. Makanya kalau kita lagi puasa mah apa juga kita pengenin. Cuman giliran kita udah buka mah buset kagak kemakan itu. Makanya buka puasa biasa-biasa aja ya. Jangan terlalu berlebihan, sayang kagak kemakan mubazir. Pokoknya asik dah bersama Bang Joy. Au, pok pok pok.